On va s'atteler à faire, c'est s'atteler à faire une préservation, un déstockage des... C'est des contraintes au niveau de l'exploitation. Maintenant, cette contrainte, elle est plus. Tous les avions. Chaque appareil. C'est-à-dire chaque appareil, il fait, donc on a fait des vols à une demi-heure. Parce que durant cette période, on avait beaucoup de demandes sur le plan. Si du haut vers le bas, il n'y a pas de mouvement. الجوية الجزائرية راهي تحضر روحها للعودة. العودة هذه على المستوى الخطوط الجوية الجزائرية خدينا إجراءات تتمثل في بروتوكول الصيانة والأمان. هذا البروتوكول يسمح للمسافرين تاعنا أنهم يتنقلوا على متن الخطوط الجوية الجزائرية بأريحية. هذا المخطط هذا والبروتوكول يتمثل أنه في جملة من الإجراءات، انطلاقا من شراء تذكرة من الوكالة تاعنا، نقوم بقياس درجة الحرارة، نوزع معقم، نطلب من الزبون تاعنا يعمل الكمامات. داخل الطائرة كاين هناك مصفاة واسمها HEPA تسمح بتنقية الهواء ب 99%. هذا الهواء يتنقى كل دقيقة وثلاث دقائق. On a installé des nouvelles cabines sur la flotte Boeing 737 NG, c'est-à-dire une nouvelle cabine, des nouveaux sièges, un nouveau système de divertissement à bord. On a assuré aussi la maintenance programmée des avions parce qu'avant le Covid, il y avait des chantiers qui sont lancés. Donc on a continué toutes les visites, les grandes visites. On a assuré la maintenance pour nos clients, Tassili et l'MDL. Et on va terminer par le déstockage des avions dès que le confinement est levé.